şekilde örüttürmeden. Unutuyorum. Ne şikayetleriniz oluyor? Öksürüğüm var, geceleri terlemem var. Ateşiniz var. Üst solunum yolu enfeksiyonları genellikle boğaz ağrısı, ateş, geniz akıntısı, burun akıntısı, halsizlik, kırgınlık, öksürükle seyreden, bir hafta içerisinde yüksek ihtimalle kendini sınırlayan, 4. 5. günden itibaren hafifleyen, ama burada şunu vurgulamak lazım, bu dönemde öksürüğün biraz uzun sürdüğünü görüyoruz. Azalmakla beraber devam edebilir. Eğer öksürük giderek artan bir öksürüğünüz varsa doktora başvurmanız gerekebilir. Bu şekilde seyreden hastalıklar grubu. Bu dönemlerde özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarının dönemi Eylül, Ekim gibi başlar. Nisan-Mayıs'a kadar sezon devam eder. Özellikle havaların daha çok soğuduğu, bizim kapalı ortamlarda yoğun bir şekilde bulunduğumuz, daha kolay bulaştırdığımız Aralık, Ocak, Şubat dönemlerinde pikler görebiliyoruz. Şu anda da hastanelerde, bizim hastanemizde de tüm Türkiye'de aynı şey olduğunu biliyoruz. Ciddi anlamda bir hasta yoğunluğu var hem polikliniklerde hem acilde. Özellikle 65 yaş üstünü vurgulayalım. 5 yaş altı, 2 yaş altı daha riskli. Kronik bir hastalığı olanlar, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, astım, koa, diyabet, hipertansiyon başlıca sayabildiklerimiz. Bunun yanında İmmün sistemini baskılayıcı bir ilaç kullananlar ya da baskılayıcı bir hastalığı olanlar, gebeler ve obezitesi olanlar başlıca ağır geçiren hastalar. Bu hasta grubu için aslında iki şeyi vurgulamak lazım. Birincisi aşı olacak, vurgulamak istediğim. Aşı her dönem biliyorsunuz influenza gibi ve diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarında kalıcı bir bağışıklık yanıtı oluşmuyor. Ve bu virüslerin sık değişime uğradığını biliyoruz. Bu sebeple de her yıl Eylül ayında Dünya Sağlık Örgütü grip aşısını günceller. En son dolaşımda olan virüsleri gözeterek günceller. Her yıl özellikle bu hasta grupları ve bu hasta gruplarını yakınında barındıran, bakımını sağlayan, ailesinde bu hasta gruplarından biri olan insanları mutlaka aşılanmasını, özellikle Eylül, Ekim gibi aşılanmasını öneriyoruz. El yıkama çok önemli. El yıkama deyip yani elimizi şu şekilde ovuşturmaktan bahsetmiyoruz. En az yarım dakika parmak uçlarımız, parmak aralarımız, elimizin sırtını da içerecek şekilde bir el yıkamadan bahsediyoruz. Maskeye tabii ki değineceğiz. Pandemi dönemindeki gibi rigid, o kadar rigid değil ama özellikle kapalı mekanlara giderken metrobüs olur, otobüs olur, AVM'ler olur. Özellikle hastaneler, hastalarımız bize gelirken hastalar bile maske takmadan geliyor. Aslında onların maske takması bizim için daha önemli. Tüm toplum için daha önemli. Maske takarlarsa bulaşı mümkün olduğu kadar engellemiş olurlar. Göğüs ağrınız var. Kaç gündür var şikayetleriniz? Yaklaşık 2. günüm. Bir kronik hastalığınız, bağışıklık sisteminizi düşürücü, Diyabetim var. Size antiviral yazacağım diyabetiniz olduğu için. Antibiyotiğe gerek yok. Eğer ilacı kullanmanıza rağmen özellikle nefes darlığı, solunumunuzda hızlanma, hırıltı vesaire gibi bir hava açlığı, bu şekilde bir şikayetiniz olacak olursa ya da ateşiniz uzun sürerse,